Se on minun nimeni Karin, tervetuloa takaisin minun kanalille. Tänäisessä videossa räägimme sellaisella teemalla, mistä tuntuu kaikki väga paljon huvittavat, ja selleksi on sosiaalimedia. Te kysysitte multa Instagram stories igasuguseid erinevaid juicisid ja vähem juicisid küsimusi sosiaalimedia kohta. Ja ma proovin teile siis võimalikult ausalt siin videos neile vastata. Ja selleks, et mul midagi sellel ajal teha oleks, ma tegin endale siukse ülivämbi meigi. Ma ei tea, kuhu ma minema hakkan omast arust, aga kui teid huvitavad need meigi asjad, ma panen need ekraanile, siis ma sellest üldse ei räägi, räägi ainult sotsiaalmeediast. Ja et me liiga palju siin aega ei raiskaks, let's get into it! Esimene küsimus on, et kas ma olen ise pöördunud mõne firma poole ja palunud neilt koostööd. Ja olen küll üsna vähe, aga eriti alguses minu arust on nagu üks viis, kuidas sa saadki võibolla jala kuhugi ukse vahele. Ma arvan, et kui sul on mingi vähemalt 1000 subscriberit, siis sa võiks vabalt mingi firmaga kontakteeruda. Ja kindlasti alguses ma nagu raha ei küsiks, vaid küsikski tooteid ja siis nende toodetega sa saadki teha pilte ja oma kontol siis jätta juba muljet, et sa oled avatud koostöödele ja teised brändid võibolla ka siis teaksid sinu kontakteeruda rohkem. Mina kontakteerusin oma kõige esimese koostöö puhul, mis oli Bearbellsi tatoonidega ja mu töökaaslane sellel ajal soovitas seda mulle ja ütles, et tema on ise ka kirjutanud ja jumal paljud brändid on nõus. Ma olin mingi what? Kuidas, mis asja? Aga ma kirjutasingi, ma sain kaks karpi Bearbellsi batoone, ma tegin neile kaks pilti selle eest Instagrami feedile ja see oli nii äge. Kui sa ei ole kunagi varem koostööd teinud, siis iga koostöö tundub nagu nii äge ja minu arust see oli nii hea kogemus, et selles mõttes ma ei kahetse seda üldse. See oli ainuke, kuhu ma ise niimoodi täiesti alguses kirjutasin, aga nüüd oma praeguste sellaste pikaajaliste koostööpartneritega ma olen ikka küsinud, et hei, mul on plaanis teha YouTube'is giveaway, kas te oleksite nõus mingi tooteid andma. Ja niimoodi ma olen nagu kirjutanud aga täitsa uutele brändidele, enam mitte lihtsalt, sest mul ei ole nagu aega uuteks koostöödeks. Järgmine küsimus oli, et kas mulle meeldib filmida rohkem sit-down videoid või vlooge. Ja üks küsimus oli veel selline ka, et kas ma naudin rohkem YouTube'i või Instagrami või mis mulle nagu kõige rohkem meeldib. Kindlasti YouTube on mu number üks lemmik ja ma arvan, et see jääb niimoodi pikaks ajaks. Mul on selline tunne, ma saan siin nagu kõige rohkem näidata teile enda iseloomu ja kõige rohkem nagu connectionit on mul siin oma vaatajate ja jälgijatega nii-öelda. Ja mulle meeldib filmida nii vlooge kui sit-down videoid. Mulle on oma eelis. Vlogiga on see natukene stressirohke, et sa pead terve nädal filmima, mis võtab vist palju aega ja sul on selline tunne, nagu see iga päev teeks YouTube ja su tava elu mõttes nagu see on natukene väsitav. Ja sit-down video sa saad nagu ühe päevaga ära filmitud, aga teisest küljest mulle endal isiklikult meeldib vaadata kõige rohkem vlooge, siis ma ikkagi nagu tahan neid ka filmida, et see on selline nagu so-so. Järgmine küsimus, kas sisuloojana on võimalik Eestis ära elada? Jah. 110 000% sul on võimalik Eestis ära elada, kui sul on suur sotsiaalmeedia konto. Ma arvan, sa võid nagu päris rikkalt ära elada, ütleme niimoodi. Mitte lihtsalt, et sul on nagu mugav, aga täiesti nagu luksuslikult ära elada. Aga seal on oma plussid miinused jälle, kui reklaamiks sa tahad oma kontoga minna ja nii edasi, et sa ikkagi pead selle peale mõtlema, aga kui sul on suur konto, 100% on võimalik ära elada. Nii kaua läks aega enne, kui mõni firma minuga ise kontakteerus koostöö mõttes, ma ei mäleta enam täpselt, aga ma arvan, et umbes mingi pool aastat või mingi, noh, umbes niimoodi. Ja siis ka mõni üksik ja selliseid stabiilseid pakkumisi hakkas tulema alles siis, kui ma olen teinud aasta aega YouTube või poolteist aastat. Siis on küsimus, et kui palju mul on raha kulunud tehnika peale. Tehnika peale ma ütleks kuskil 1000 eurot mitme aasta jooksul. Esimene kaamera maksis kuskil 350, siis ma vahetasin vahepeal kaamera välja, see oli ka kuskil 350. Siis ma ostsin ringlaidi, mis maksis 130 eurot. Siis ma ostsin mikrofoni, mis maksis vist mingi 30 eurot. Siis mul on mitu pisemat statiivi, aga mul on üks DJI stabilisaatoriga statiiv telefonile, mis maksis 130 eurot. Tikka on läinud natukene raha, aga ma ütlen, see ei ole absoluutselt oluline. Oluline on ikkagi sinu sisu. Kui te mõtlete, mida ma praegu teen, siis ma lihtsalt katsetan meigiga, nii et ärge pange tähele, kui ma mingi kloon siin välja näen lõpuks. Sa pead ikkagi ise enda vaatajaid kuidagi paeluma, et see, kas sul on mingi äge tehnika ja nii edasi, kui su sisu on iga, mitte kedagi ei huvita vaata. Ehk siis kuidagi ole sina ise, lihtsalt proovi alusta kõigepealt, sa ei pea kohe oma mingi kogu elu sääste mingi tehnika alla panema. Et selles mõttes ära nagu hullud stressa selle tehnika üle, ma ütleks nii. Mis on keskmised summad, mis koostööde eest pakutakse? Koostööde eest ei pakuta sulle mingid summad, vähemalt minu puhul. Brand kirjutab ja küsib põhimõtteliselt, mis tingimustel sina oleks nõus seda tegema. Nad ei taha midagi pakkuda, sest nad loodavad, et äkki nad saaks odavamalt nagu läbi. Ja alguses ongi inimesed nõus ka toodete eest tegema. Ja selles mõttes väga harva keegi pakub sulle mingid summad. Ma arvan, et mingid Brigitte, Susanne suurused sisuloojad võivad saada 1000 eurosid oma postituste eest päriselt. Võib-olla mitte alati, aga kindlasti mingitel tingimustel on see võimalik. Ja isegi väiksemad kontod võivad saada mitusada eurot. Olenevalt siis, kui suur kaasatus sul
on, mida sa oled nõus nagu pakkuma ja tegema, alates mitte milleski, ehk siis sa saad ainult tooteid, kuni ma arvan, et 1000 euroteni. Mina isiklikult mitte kahjuks, aga you get it, nii. Kas ma plaanin tulevikus täiskohaga influenceriks hakata? Ma tahaks öelda nagu ei, never, aga ma olen õppinud, et never say never on ju, aga selles mõttes ma ei näe seda oma tulevikus. Mulle meeldib mu tavaelu, mulle meeldib, et mu elu ei keerle mingi sotsiaalmeedia ümber ainult ja ma võin täiesti unustada paljudel hetkedel YouTube ja Instagrami, sest mu elus on nii palju muud, et see on minu jaoks hästi oluline. Aga kõik inimesed on erinevad, ma üldse ei heidi nagu kui keegi teeb täiskohaga, see on täiesti need oma valikimad äge, et sul on see vabadus. Aga minu arust see ka natukene piirab seda, et nagu pead vaata hakkama koostööd vastu võtma, kui sul on vaiksem kuu ja nii edasi, et mul on hästi see vabadus, et mul tegelikult rahaliselt üldse ei sõltu sotsiaalmeediast, sest et ma käin tavatööl ka ja mul on see tavaelu nagu aspekt ikkagi olemas. Kas ma olen saanud koostööd eest rahalist tasu? Jah, olen küll. Minu arust mu esimesed rahalised koostööd tulid siis, kui tuli promoti app, sest siis nagu oli see, et ma saan ennast sinna regada. Brändid näevad, palju sul on jälgijaid, palju sul on keskmiselt laike. Sa saad panna oma hinna sinna postituse jaoks ja ise saad valida, et mis postitustele sa nagu kandideerid. Sealt ma sain päris palju selliseid pisemaid koostööd ja ma sain Instagrami pildi eest sellel ajal 50 eurot. Ja siis ma tõssin selle 75 eurole ja siis järsku ükski bänd ei tahtnud mingi oma mäletan, siis ma olin nii löödud, et mul polnud mitu kuud kedagi, kes tahaks muga koostööd teha. Ja ma muidugi mingi ise ka kõigiga ei taha, nii, et siis nagu oli kesti koostööde vaene. Et mõelge, kui see oleks mainus tööl, siis ma peaks mind hullult ise vaeva nägema, et saada ainult koostööd, vahet ei ole mida põhimõtteliselt, et arvet saaks maksustada, vaata, et siis kaob see nagu point ära. Ja mingi aeg ma tulin promotist ära ja seal oli mingi värk, et sa pead ise nende tasudest hakkama makse maksma ja sellel hetkel ma ei teadnud mitte midagi sellest, siis ma nagu hakkasin kartma, tulin sealt ära. Ja hiljem seal oli nii palju muud nagu halba, et minu arust Loora isegi tegi mingi sotsiaalmeedia video, ma ei tea, kas ta on selle nüüd maha võtnud või mitte, aga ma arvan, kui googeldada mingi promoti, siis rootselt tuleb mingi skandaali artikleid hästi palju. Järgmine küsimus on, et kui palju mul kulub keskmiselt vlogidele ja YouTube'i videotele nädalas aega. Mina teen tavaliselt ühe video nädalas. Ja ma üritan hoida niimoodi, et pühapäev on siis see uploadimise päev. Olenevalt siis, kas see on vlog, kas see on mingi sit-down video. Praegu ma selle filmin umbes mingi tunni, pooleteist tunniga ära. Vlogi, näiteks eelmise nädala toiduvideot ma filmisin 5 päeva järjest, ehk siis sellele kulus palju rohkem aega. Aga nii või naa editimisega mul läheb ülikaua ja ma ei tea, kuidas inimesed editivad paari tunniga oma video ära. See lihtsalt tundub minu jaoks nagu what the hell. Ja ma ei ole mingi maailma kõige osava meetiti ja absoluutselt mitte. Aga ma ikkagi tahaks iga kord vähemalt enda oskuste põhiselt nagu maksimaalselt hea asja välja anda. Ehk siis editimisega. Ma arvan mingi, noh, peale tööd ma tulen koju, ma mingi iga päev editin, ma arvan mingi tunnik, ehk siis nagu, et pühapäeva videot üles saada, noh, 3-4 päeva kindlalt läheb, seega mingi 5-6-7 tundi nädalas kindlalt, pluss mu täiskohaga töö, noh, see on väga aega nõudev minu jaoks. Järgmine küsimus on, et kas ma olen jätnud mõne koostöö tegemata, kuna ma olen kuulnud teistelt inimestelt brändi kohta midagi halvasti. Vastus on jah. Aga see inimene peab olema selline inimene, keda ma usaldan 100%. Ma tean, et on siiras, ma olen teda tunnud juba pikka aega. Ja kuigi see bränd on näiteks minuga kontakteerunud, olnud üli sõbralik, tahtnud koostööd teha, mul kuklas on ikkagi see mälestus sellest brändist ja ma olen alati olnud ei. Selles mõttes ma olen üli fänn brändidel, kus on taga hästi siirad ja armsed inimesed. Sest ma tean neid inimesi ja et nad on üli armsed kõigi vastu, see on minu jaoks hästi oluline. Et kohe, kui see bränd nagu ära tõuseb, ta kohtleb kedagi halvasti. Vahet ei ole, kui hea toode sul on, minu jaoks on nagu cancel. Kas mind tüütab, kui inimesed kirjutavad mulle DM-i, et nad on minust inspireeritud? Kindlasti mitte. Ja kui ma näen mingid siukseid asju üldse, let me tell you, mis asi nagu täiega ajab mind närvi. Kui inimesed tõusevad ära sotsiaalmeedias ja siuksed pisiksed asjad, minu ülisuured petpiivid, jätke kõik kommentaar ja siis sa ei vasta mitte kellelegi. Isegi kui sul on mingi 10 kommentaari ainult vaata. Nagu ma saan aru, kui sul on mingi 3000 kommentaari, aga proovi vasta vähemalt 30 vaata. Siis kui keegi sulle kirjutab, mul on hästi paljud sisuloojad öelnud, et mingi, aga ma ei jõuagi vastata ja ma ei vastagi. Palun vastake inimestele. Selles mõttes see on teine asi, kui inimene saadab sulle mingit mõtetud heiti, siis ma ka isegi java panen blog delete on ju. Aga keegi kirjutab mingi armsa loo sulle. Lihtsalt vasta või pane tema sõnumile like midagi, et ta on seda näinud. Me kõik, no võibolla mitte kõik, ma ei tea, võibolla selleks ma mõtlengi, et mina olen küll tulnud sellisest kohast, kus mitte keegi ei kommenteeri mu videoid alguses. Ja siis sa nagu mõtled, et miks keegi ei kommenteeri. Ja siis kui inimesed hakkavad kommenteerima, siis sa lihtsalt mingi tõused ära ja sa ei vasta neile. Igal juhul. Ei mind ei häirise, kui keegi mulle kirjutab DM-idesse. Jah, vahepeal on neid üli palju neid kirjasid ja ma ei jõua kohe teile vastata. Ma olen enda jaoks tekitanud siukse süsteemi, et ma võtan päevas mingi ühe osa, kus ma vastan DM-idele ja siis kui sa näed, et ma panen mingi story ja ma ei ole sulle vastanud, see ongi lihtsalt sellepärast, et ma ei jõua kohe, aga ma kindlasti jõuan su kirjani.
ja YouTube'i kommentaaridega on sama, et värskematele videotele ma saan teavitusi, kui keegi kommenteerib ja siis ma üritan ka vastata paari päeva jooksul, aga vanematele videotele ma mingi aeg avastan, et mingi 8 kuud tagasi keegi kommenteeris ja ma ei ole vastanud, siis mul nagu täiega mingi paha tunne. YouTube'is ma kahjuks ei jõua kõikidele vastata, aga ikkagi ma üritan enamustele nagu vastata, vaata, et lihtsalt oleme humble'id palun. See võib üks hetk olla nii kiiresti kadunud ja siis sa oled paha enda peale, et sa ei olnud tänulik selles hetkes. Mina vähemalt tunnen nii ja ma täiega nagu olen tänulik, kui inimesed jälgivad, kommenteerivad, likeivad, saadavad teenima. Kas sa saad YouTube'ist raha ja kui saad, siis kui palju? Jah, YouTube maksab reklaamidest, nii et kui te näete mu video ees reklaami ja te vaatate need ära, siis mina saan mingi, ma ei tea, 0,5 senti või ma ei tea, mis iganes selle peal. Ja alguses, kus juures fun fact, ma ei teadnud üldse, et see toimib. Ma arvasin, et Eestis, kui sul ei ole 10,000 subscriberit täis või ma ei tea, mida ma arvasin, aga igal juhul ma arvasin, et ma ei saa teenida raha. Ja ma alles siis lülitsin oma videotel reklaamid sisse, kui ma esimese koostöö tegin Liisa Pärnpuuga. Ta on mind alati aidanud, ta on palju suurem sisulooja kui mina. Samas ta ei ole nagu kade, ta jagab mulle nippe ja tema küsis mult ja ütles mulle, et palun lülita oma reklaamid sisse, on ju. Näed nii palju vaeva ja sul oleks võimalik natukene kas või lisaraha sealt saada. Aga anyway, on siuke app nagu YouTube Studio, siis seal on statistika olemas kõik, et palju sa approximately oled teeninud ja nii edasi. Ja sa saad ise sättida, siis millal sa saad oma makse oma pangakontole Google'ilt, kes on siis YouTube omanik. Ja keskmiselt ma olen saanud mingi 50-70 eurot kuus sellest. Ma ei ole mingi maailma kõige suurem konto, nii et kujutage ette mingit Andrei Sevakinit, kindlasti ta teenib kordades rohkem, nii et ärge minu seda võtke kui YouTube'i nagu reegleid, see on lihtsalt minu konto. Mida rohkem sul on neid reklaame, mida ei saa skipida, seda rohkem siis saad raha. Kõige suurem check, mis ma olen saanud YouTube'ilt üldse kunagi, oli see kuu. See oli 275 euro ja see oli detsembri kuu eest, kus ma tegin vlogmassi. Ma tegin 3 videot nädalas, räme ajakulu, räme stress ja siis sa saad 275 eurot sellest vaata. Rahaliselt see on muidugi mega äge lisaraha. Ma ei ole kunagi nii palju saanud ja ma ei saa ka ilmselt iga kuu edasi. Nii et ikkagi jätkub, ma arvan, see 50-75, aga igal juhul jah, et mõelge, et kui palju aega läheb, ma teen 4 videot kuus umbes ja mina saan umbes 50-75 eurot. Et enamus raha ikkagi, kui sa tahad raha teenida, tuleks nagu koostöödest. Aga mina olen alati seda öelnud, et kui sa ei naudi videode tegemist, mitte ükski summa sind siin ei hoia. Kui sa ei ole just mingi välismaa YouTuber ja sul ei ole miljonid vaatamisi, aga Eestis see nagu peab olema sinu kirg. Kas ma siiralt soovitan oma vaatajatele häid tooteid või ma teen seda vahepeal ka raha pärast? Ma ei ole never mitte ühtegi koostööd teinud sellise tootega, mis mulle ei meeldiks. Mul on pakutud koosteid, mul on proovinud tooteid ja kui mul ei ole meeldinud, siis ma ei ole seda teinud. Ja see ongi luksus, mis sul on siis, kui sa nagu ei sõltu sellest rahast, mis sa sealt saad vaata. Et muidugi raha näge ja tore, aga mina ei viitsi siukseid kontosid jälgida, kus iga pilt on reklaam. Et see on iga ühe oma valik, aga isiklikult ma ei follow siukseid kontosid, ma ei viitsi follow siukseid kontosid, see ei ole minu jaoks siiras. Et jah, kuskil peab olema piir ja kuidas mina seda piiri enda jaoks olen väga mustvalgena hoidnud, ongi see, et ma pean nagu nautima seda toodet. Isegi kui ma ei saaks seda praegu koostööraamist tasuta, ma peaks olema nõus seda ostma oma raha eest, ma usun sellesse ja nii edasi. Nimeta mõni hea ja halb koostöö. On brände, kes tahavad näiteks pikaajalist koostööd ja on leping. Ma saan sellest aru, kindlasti brände on ka nagu üle lastud, vaata, ja see on täiesti okei. Aga minu parimad koostööd endale, mulle meeldivad siukse koostööd, kus ei ole lepinguid nagu. Näiteks ma võin kohe ära öelda Luminescence, on üks mu lemmikuid, jääb ilmselt üheks mu lemmikuteks. Sest ma saan selle tüdrukuga nii hästi läbi, kes seda teeb. Mul ei ole mitte mingit piiranguid, et ma ei või kunagi mingeid muid riideid kanda oma videotes või mida iganes. Ta on nagu nii vabalt võtab ja ta on alati nii tänulik iga abi eest, mis ma talle annan. Ja vastupidi ka, ma olen nii tänulik nende riiete eest. Endal isiklikult inimesena ma tunnen isegi, et ma tahan nagu rohkem siin promoda, kui ma ei pea seda tegema. Saad aru, mida ma mõtlen. Nii ja rääkides headest koostöödest, me oleme jõudnud jälle reklaamipausini. Minu arust siin on nagu hea koht sellest just rääkida. Aga tänase video sponsor on jälle Elisa Who. Elisa klient ma olen olnud praktiliselt terve elu, aga neil tuli nüüd eelmine aasta välja selline uus telenurk oma klientidele. Kui sa juba oled Elisa klient, kasutad nende teleteenuseid, siis sa saad tellida 299 euro eest kuus endale Elisa Whobi, kus on siis väga palju filme, väga palju sarju ja üliäge on see, et neil on eksklusiivsed Eesti telesarjad ka. On palju erinevaid välismaiseid siukseid teenusepakkujaid ka. Tavaliselt on mingi 10+ eurot kuu makse, Elisas on see 299. Ja minu koodiga, mille ma panen ekraanile, sa saad 1 eurot kuus seda vaadata esimesed kuud, mis on nagu megasoodne 1 euro eest kuus ja edaspidi 299 ja kui sa teeks seda naudid, seal on igast eestikeelset sisu, mida saab lastega koos vaadata, ülisuper. Enne kord ma rääksin teile, et Mirtel Pohlan on seal oma eksklusiivne sari ja millest ma ei teadnud mitte midagi. Ja nüüd selle vahepealse ajaga ma olen leidnud Marko Matverega ühe sarja. Kas ma olen ainuke, kes nagu mõtles, et Marko Matvere on kuskil, elab kuskil Jaan Tättega mingi paadi peal, kuskil Kariibidel, naudib elu, vale.
ta teeb Elisa Hubis mingit eksklusiivset ülihead telesarja. Ja see sari ausalt, see on nagu põhimõtteliselt nagu mingi USA sari juba. Eesti sarjade level on läinud nii üles, et see on täiesti ajuvaba. Põhimõtteliselt nagu vaatad mingit Tenetit juba siuke tunne on vahepeal. See on siukene nagu action sari. See on põhimõtteliselt nagu siis ühest sõjaveteranist, kellel on siis see PTSD ja siis ta hakkab nagu mingit pomme õhkama Tallinna peale ja seal on nii palju kuulsaid näitlejaid. Näitlemistöö on ka üliheaks läinud. Ei ole enam siuke level, et ise saaks ka hakkama vaata, vaid nagu päriselt ülihead näitlejad on seal ja nagu täiega huvitav sari. Siin paragraafide ja reglementide abil mitte toore jõuga. Ma annan selle teisele tiimile. Ma võtaks selle endale, kui ta jõuab. Mis saab? Kus sa oled nüüd siis? Ei saa jätta muljet, et meie tegevus on siin kuidagi põnev. Kaitsepolitsei asi on tagada riigis igavus. Võite vastu pidi. Räägi, Räägi. Kõik on su silmad peast teile sade. Naige, te ei saa läpsest tooritse. Teile see lusikas kõige ees. Oodake, me soovime ainult rääkida. Sadama juht jooksis kapu eest põhjendas auto. Hea pealkiriku. Aga vaband. Kordi vabandust! Vabandu! Hetkel seda arvutist ei saa vaadata, saab vaadata ainult telekast ja kui sa oled Elisa Kliin. Aga kui sa oled, siis ma täiesti siiralt südamest soovitan, sest see on tõesti hea ja soodne ja minu koodiga saad siis veel soodsamalt. Nii et kindlasti, kui sa ei ole Elisa Hubiga tutvunud, aga sa oled Elisa Kliin, siis nagu... What are you waiting for? Halbasid koostööd, kus juures mul on vist vedanud, mulle ei ole niimoodi olnud, et mingi bränd laseks mu täiesti üle, ei maksaks mulle või midagi siukest või et keegi oleks mingi üli ülbe. Aga kui ma pean midagi mainima, ma ei taha, et see oleks nagu clickbait video, siis üks koostöö, mida ma nagu mäletan, et see oli natuke ebameeldiv minu jaoks, oli see Love Beauty Planeti koostöö. Ma armastan nende sõnumid, nende pakendid on taaskasutatud plastikus, need tooted lõhnavad hästi, need tooted on head kõik, mida ma ju promosin teile, seda ma ikka usun ja ma ise kasutan neid tooteid ikka. Aga see koostöö hakkas enne koronat. Ja nendega meil oli graafik pandud paika, et palju ma pean postitama, ühe postituse vist kuus ja oli pandud igaks kuuks paika, mis tooteid segu võiks promoda ja nii edasi. Ja kuna see ei ole mu tavatöö, siis mul on vaja väga palju aega, et mõelda planeerida häid postitusi, siis ei ole minu jaoks lihtsalt nii, et ma istun ja ma teen mingi pildi ära vaata. Ja ma ei taha mingit nagu kräppi teile ka sinna ainult postitada. Ja siis kui korona tuli, mis on aru saadav, hakkasid asjad nagu edasi lükkuma. Näiteks ma olin pildid juba ära saatnud ja siis mul öeldi, et ei see, kui me postitume hoopis midagi muud, et teie uued pildid, aga minu jaoks on nagu aja raiskam minu ajakulu ja ma tahtsin tegelikult sellest lepingust nagu varem siis välja tulla, sest see tekitas mulle nii palju stressi lõpuks ja nad ei lasknud mind välja, nii et jah, natukene nagu ebameeldiv olukord. See ongi business. Sa oled ise kirjutanud lepingule alla, sa pead leppima sellega, nii et selles mõttes ma soovitan ka mitte mingitele pikaajalistele lepingutele niisama alla kirjutada, isegi kui see alguses tundub äge. Sa ei tea kunagi 100%, et mis on nagu toimuma hakkab. Ligikaudne arv koostööd, mida ma ei ole vastu võtnud. Ma arvan, ma saan nädalas kuskil 2-3 koostööpakkumist keskmiselt ja ma teen 6 tavaliselt ühe koostöö. Ehk siis, ma ei tea. Arvutage. Aga enamustele ma ütlen ei. Ma ei viitsi lihtsalt nagu raha pärast sellele oma aega kulutada. See toode peab mind kõnetama, nii et enamus asjadele ma ütlen ei. Okei, ma pean selle video kokku tõmbama. Sorry, kui ma su küsimusele ei vastanud. Osadele küsimustele ma olen oma mineviku Q&A-des ka juba vastan, nii et võite neid ka vaadata. Ja aitäh kõigile, kes küsimusi jätsid. Ma pidin poole tunni jooksul story maha tõmbama, sest nii palju oli juba küsimusi. Nii et ma olen üli tänulik teile sellest. Aga see on siis final look. Kunagi vist nii tumedat silmameiki ise teinud, nii et ma loodan, et teile meeldis. Natuke on harrimatu, aga it is what it is. Kui selle video meeldis, meeldisid vastused, siis anna mulle kommentaarides teada ja kui te soovite osa kahte, näiteks mul oli veel hästi palju küsimusi, mida ma ei vastanud, siis ma võiks seda ka teha. Vajuta siis kindlasti ka like ja telli või subscribe, kui see ei telli minu kanali. Ja mina näen sind juba oma järgmises videos. Tšau!